mung khai? Naising Jamatia. Bo bini lokmani bwswk kuchuk? Lokmani khe emne 4.9 to 5. Bini rong, pali rong kormo da na kosom da? Boni color hinkhe yellow and white. Yellow and white da? Mix ta. Bwtwi ri rok kanmung chumung khe thangmani? Bo emne bo thangmani bo ani mom sakha, ani ama sakha. Yellow dress and plus tei kuchi gwnang khe half khe bo kain thangmani. Hinkhe long pant hinkhe bo black, full black. Hinkhe rang ri rok le twlangkha? Rang ri emne twlangya seno, rang ri tole. Emne haino bazar o nok rok thangnai ba kisa no twlango. Nini nukhungo agi kuno bahai walai suklai jamela rok tong aboni swkang? Agi boni swkang tongo. Emne 15 din agori swkang rok naina ang samung khai phaiwi o last o 11 homani o Omrit Debbarma homani ang Trukula ni hoite khe number ma sao. Hinkhe ang phone khai naio, hinkhe phone khai naila hinkhe kok saya. Hinkhe emne ang samung khai phaila hinkhe tabok nok borok no salai ya kadro rok hinkhe bo delete rok khaijak rok ang nugo. Hinkhe obono twibo ang call back khaila hinkhe chwla khosana ang ani khorang khna khe no bo kok saya siring khe cut khai pai. Nini mung khai? Isak Jamatia. Nwng bo hangkor ni? Ang khai Amarpur, Amarpur hangkor. District ni Gulasing Para ni. Hwnkha khe nwng je tini oro sokpaimani, ani o kami o, bobon twi sokpaimani? Ang khe o swkango Mongolbar dino ani nokni borok nok thangnai hi emne 9ta, 9:30ta o nukhamani. Hinkhe ang o dino samungo thangjak. Hinkhe bo sao, ani ama sao, nono sahajak de, bole nok thangnai phi sao, hinkhe ba sahajak ya, ano mungsa information rwya ang salaha. Hinkhe bono ang phone khailaha. Biyang thangnai swngmani nok thangnai sao, hinkhe bo chwrai, chwrai tlang thangma bwlai sakha. Chwrai chwla da bwrwi? Chwla. Koi bosor wngkha? Emne 2.5 to 3 bosor wngkha. Nini bwkrajwk bwkra para no nai kheno? Naijak, waini naikha. Beng digi abo khai? Ero Ompi. Ompi. Ang saithani. Hinkhe ang phone khaikha, chwrai phatlang thangma bwlai hwnmani no intlang nai sao. Hinkhe ang joliwi no samungni yakawi, ang samung khai tongmani yakawi ang thangkha. Hinkhe emne 11ta to 12ta kakhna, aphuru ang phone khaiyakha, aphuru hinkhe call haliya. Je nini bwrwi kwmamani, nini bwkha rogo sondeho to tong, kaisa borok bai da nokhong kiphilna bagwi thangkha na? Sondeho kaisa tongo, bo o number bo tongo ani oro, mane ang save khaina rwjak tongo. Bo bai no, bo bai thangkha. O number le saboni rw hin saida man? Obo hinkhe call rok khaida nai nang? Call tole khaijak, haphano. Khaikha hinkhe kono number rogo Truecaller rokni bisingtwi bobo hai bumung rok kakha? Truecaller ni bisingo Amrit Debbarma hin kaisa pao. Hinkhe ang call khaila hinkhe call receive khai phano bo kok saya. Siring khe tongnai ang hello hello hwnphano. Oh. Hwnkhe tabuk nwng je o Mungia o sokphaimani. Boboni bagwi nwng camera bwskang ma phaikha, bwdwi kok sanani bagwi? Ang khe ani nokni borok kwmawi no chwrai daily no kakha, hinkhe amala amala he swngkha, hinkhe bwkha tongmaliya, kosto wngkha bwkhao, haini bagwi no ang khe ma sajabo o borok jepha jaga thangthwng je nuknai tongnai rok contact khaiyoni bagwi. Hingke chwraini bagwi ni omo mangla hai se. Hingke nwng thana rogo missing rikha khaikha? Khaikha. Thanani babu rok tamo hinsa? Thanani babu rok sao, emne action nanai, khainai khe hinsao, tak phano action nojaya. Ang miya phro salbwswk wngkha? Ang miya phro khairikha, missing diary khairikha, emne 10 to 10:30 rok wngkha na. Aphuru missing diary khairikha, hingke borok sao, nini omo wngnai hinsao, tak phano kuno call bo khaiya, kuno khaiya. Hingkha khe tabuk nwng nini bihikno naitugwi salbwswk naitukkha? Ang naitukkha, emne je bo thangphuru nisi ang naitukkha. Salbwswk kakha? Emne tini no romwi 3 din.